Minu nimi on Allar Veelma ja täna tuleb meil juttu funktsioonidest ja nende graafikutest ning me alustame siis kõigepealt koordnaat osa koordnaat elestikuga. Kuidas tekib koordnaat elestik? Selleks võetakse kaks ristuvat arvtelge ning lepitakse kokku ühikupikkuses. Ühikupikkus on siis kaugus 0-st 1-ni. Kõik järgnevad kaugused on täpselt sama pikad, nii et me vahepeal siis ühe telje peal enam siis kaugust ei muuda, kuid kaugus 0-st 1-ni x teljel ja y teljel võib olla hoopis erinev, nii et see on kõik kokkuleppe küsimus ja sõltub ülesandest. Kaks arvtelge siis jagavad tasandi neljaks veerandiks, neljaks osaks. Ja nende järjekord on siis täpselt selline, nagu te hetkel joonisel näete. Esimene veerand, teine veerand, kolmas veerand ja neljas veerand. X-telge nimetatakse tihti ka abtsiss-teljeks ja Y-telge ordinaat-teljeks. Nii et kui selliseid nimetusi kusagil näete ülesande tekstis, siis teate, et on tegemist ikkagi X- ja Y-teljega, aga lihtsalt natuke peenemad nimed. Esimeses veerandis võtame ühe punkti ja näete, selle punkti koordinaadid on 2 ja 4. Esimene koordinaat, mis kirja pannakse, on siis x koordinaat ja teine on y ning vahele kirjutatakse semikoolon ja see on sellepärast, et mitte segi ajada siis komaga, nii et 2,4 me koordinaat ei kirjuta. Ehkki mõned arvutiprogrammid seda täpselt nii just teevad. Teisest veerandist võtame punkti t, x koordinaat on siis miinus 3, y on 3 ja vaatame, mis juhtub nüüd, kui me muudame ära koordinaatide järjekorra. Punkt r, tema x koordinaat ehk siis peenema nimega abtsiss on 3 ja ordinaat ehk siis y-koordinaat on miinus 3. Te näete, et punktid t ja r on peegelpildis koordinaati alguspunkti ehk nullpunkti suhtes. Võtame nüüd mõned punktid, mis paiknevad koordinaat telgede peal. See tavaliselt on asi, mis mõnele tekitab raskusi, et kuidas märkida punkti, kui mõni koordinaatidest on null. No ja oh õudus, kui veel mõlemad koordinaadid on nullid, siis on päris hädakäes. Ja alustame selle punktiga. Näete, m, x koordinaat on null, järelikult me ei ole x telje siis sihis kuhugi liikunud ja y koordinaat oli 3. 4 ja 0. Liigume mööda x telge 0 punktist 4 ühikut paremale, mööda y telge ei liigu. Ja punkt n meil käes. 0 ja 0 on loomulikult siis koordinaat alguspunkt ise. Tavaliselt tähistatakse küll seda tähega suur O, aga loomulikult võib panna sinna siis mis tahes tähe. Ja võtame siis näete ühe punkti U, mille koordinaadid on siis miinus 2 ja 0. Ja võtame punkti A. Näete, koordinaadid on 0 ja miinus 4, nii et näete, see punkt satub siis y-telje peale. Nii et punkti märkimine koordinaateljestik on väga oluline. Ja nüüd läheme siis esimese funktsiooni juurde, nimelt hakkame rääkima siis võrdelisest sõltuvusest. Tegemist on siis sellise sõltuvusega, kus ühe suuruse suurenedes mingi arvkorda, teine siis suureneb täpselt sama arvkorda. Oletame näiteks, et kilo kompveke maksab 3 eurot, siis kui hind tõuseb 4 korda, siis rahasumma, mille me välja käime, suureneb ka 4 korda.
Ja võrdelise sõltuvuse valem on siis üldjuhul y on a korda x, kus a ei ole null. Ja vaatame siis kahte sõltuvust, y on x ja y on miinus x. Kui y ja x on võrdsed, siis see tähendab seda, et selle sõltuvuse graafikul loomulikult punktid näete paiknevad siis nii, nagu siin praegu joonisele märgitakse. Kui punkti x ja y koordinaadid on võrdsed loomulikult, siis näete, need punktid tulevad, nagu te ise aru saate, ühe sirge peale. Ja isegi kui need võtame mõne punkti, mille koordinaat ei ole täisarvuline, siis täpselt y koordinaat läbi ikkagi samasugune. Nii et need punktid täidavad terve sirge ja selle sirge kohta öeldakse tihti peale ka seda, et see sirge y on x poolitab esimese ja kolmanda koordinaat veerandi. Y on miinus x. See tähendab nüüd seda, et punktide x ja y koordinaadid on vastupidiste märkidega. Kui me võtame, et x on 1, siis y peab olema miinus 1. X on 2, y on miinus 2. X on 3, y on loomulikult siis miinus 3. Ja loomulikult me niimoodi võime jätkata täpselt seni kaua, kuni issanda päike looja läheb, aga ega me nii pikalt seda juttu siin sel teemal ei pea rääkima. Teeme mõned punktid veel ja te näete väga hästi, et jällegi need punktid paiknevad kõik ühel sirgel ja tasub meil nüüd see sirge vaid ära joonest, aga siis te saate aru või tuleb varasemast siis meelde, et see sirge poolitab teise ja neljanda koordinaat veerandi. Nii et näete, saame siis sellise sirge, mis läheb nullpunktist läbi, ehk siis koordinaat alguspunktist läheb läbi ja poolitab teise ja neljanda veerandi. Ja viisakate inimestele me kirjutame loomulikult sirgele juurde tema nime y on miinus x. Võtame nüüd vaatluse alla siis sellise võrdelise sõltuvuse, kus on siis valemiks y on 2x. Ja tavaliselt tehakse siis niivisi, et tehakse väike tabel. X-ile me anname ette täiesti suvalised väärtused, aga need väärtused me võtame sellised, et neid punkte oleks hea märkida teljestikku. Ja kuna meil on arvutamisega jätkuvalt raskus, siis võtame hästi väikesed arvud, nii et näiteks võtame x on 0, siis me oskame igalgi arvutada ja kahega korrutamise puhul me ka hätta ei jää, näete, me saime kaks punkti, 0 ja 0, 2 ja 4. 0 ja 0 on meil juba olemas, x on 2, y on 4. Nüüd me võime loomulikult võtta veel niimoodi appi veel mõne punkti, kui x on 3, 3 korda 2 on 6. Ja et näete, meil on juba nüüd kolm punkti olemas ja läbi nende kolme punkti joonestame siis nüüd sirge. Kolme punkti puhul on loomulikult see lugu, vaadake, et kui te panete selle sirge läbi kahe punkti, siis see kolmas punkt peab selle sirge peale sattuma ja kui ei sattu, siis on järelikult kusagil mingi arvutusviga. Nii et kes natukene kahtleb oma arvutustes või arvutamise oskuses, siis võtke kahe punkti asemel kolm. Aga tegelikult sirge joonestamiseks piisab kahest punktist, nii et rohkem ei ole vaja. Ja ka eksami töös ärge üle pingutage, selle eest lisapunkte ei saa, kui te võtate ja teete tabeli, kus on teil x võetud siis x-i väärtusi 8 tükki. Ja vaatame, kuidas näeb välja y on miinus 0,5 x-i graafik. Võtame jälle siin, anname ette siis x-ile meelevaldselt kaks väärtust. Need te valite ise. Miinus 0,5 korda 0 on 0. 6 korda 0,5 on 3 ja miinus märki vette. 0 punkt on meil olemas, 6 ja miinus 3. Nüüd vaadake, et ei pane seda punkti valesti. X on 6, y miinus 3. Ja läbi nende kahe punkti me joonestame sirge, nii et see kord me ei võtnud appi kolmandat punkti,
loodame, et meie arvutus on õige. Ja saimegi paika sirge, mille nimi on siis y on miinus 0,5x. Kõikide võrdelise sõltuvuse graafikud või kõikide siis võrdeliste sõltuvuste graafikud läbivad nullpunkti, näete, see on ühine punkt kõigile. Kui x ees on positiivne arv, näete 2 või 1, siis on tegemist meil tõusva sirgega ja kui x ees olev arv on negatiivne, sel juhul nende sirgete kohta öeldakse, et need sirged on langevad. Nii et see tasub meelde jätta, sest seda läheb meil vaja juba ka järgmise alateema juures. Nii et kui x ees olev arv on positiivne, siis on tõusev sirge ning punkt, mida see graafik läbib, on siis kindlasti 0 ja 0. Ja kui a on negatiivne, siis saame langeva sirge ja see sirge läbib ikkagi seda sama punkti P, mille koordinaadid on siis 0 ja 0. Võtame nüüd vaatlusele lineaarfunktsiooni ja loodetavasti olete te peale eelmist üsna keerulist juttu ikka täie tervise ja mõistuse juures, nii et suudate jälgida. Lineaarfunktsiooni graafikuks on sirge, täpselt samamoodi siis nagu on seda võrdelise sõltuvuse graafik, nii et sirge joonestamiseks on meil tarvis teada siis kahte punkti. Ja võtame siis vaatlus alla mõned lineaarfunktsioonid. Kõigepealt siis olgu y on 2x miinus 1. Selleks, et seda sirget joonestada, teeme jällegi niivisi, et leiame siis kaks punkti. Aga nagu võrdelise sõltuvuse korral nägite, et need punkte tegelikult võib ka olga rohkem võtta, et kahe kaks punkti on siis minimaalne, aga võib võtta ka näiteks kolm punkti, kus üks punkt on siis nagu kontrollimiseks mõeldud. Ja rohkem igatahes küll tarvis ei ole, et siis läheb juba liiale. Ja teeme arvutuse. 2 korda 0 lahutada 1. Annab tulemuseks miinus 1 loomulikult. Edasi 4-st lahutame 1, saame 3. Ja 6-st lahutame 1, saame tulemuseks 5. Nii et me seda tabelit sinne tabeli raame just eriti hoolsalt praegu joonestama ei hakka. Loodetavasti aru saadame, et kuidas need siis need arvud siin paiknevad. X on 0, y on miinus 1. X on 2, y on 3. Ja x on 3, y on 5. Kolm punkti on paigas. Ja läbi nende kolme punkti peame me joonestama sirge. Meie joonestusvahendid siin on hetkel natuke nirud, nii et meile sirged ei tule päris sellised, nagu ma siin ise tahaksin. Tegelikult oleks väga viisakas, kui sirge oleks selline, et ta on siis terve koordinaat telestiku ulatuses, mitte ei lõpe kusagil seal poole peal ära, aga on nii nagu on. Ja selle sirge juurde me kirjutame tema nime, y on siis 2x miinus 1 ja näete siin pliiatsiga osutatakse ka, et midagi on justkui puudu. On ja jääbki puudu. Ja võtame teise sirge, y on siis miinus x ja liita 2. Teeme jällegi väärtuste tabeli. Ja nagu öeldud, x-i väärtused võetakse meelevaldselt, täiesti ükskõik, mis arvute võtate, aga võtke nii, et esiteks need punkte, mis saate, oleks võimalik ikka see telestiku märkida, et need ei oleks väljaspool telestiku. X on 0, y tuleb siis 2, x on 2, miinus 2 liita 2 on 0 ja nelja korral saame väärtuseks miinus 2.
Nii et kolm punkti meil olemas. See kahe või kolme punktiga sirge joonestamine on nii öelda kõige lollikindlam meetod, see annab alati tulemuse. Ehkki on olemas ka teisi meetodeid ja võibolla on õpetaja koolist rääkinud sellest, et sirget võib joonestada tõusu ja allkoordinaadi kaudu, aga meie oma videotundides seda võimalust ei vaata. Kui jõuate ükskord 10. Klassi, kui jõuate, siis loomulikult sellest asjast räägitakse hulga täpsemalt ja pikemalt. Ja nüüd vaadake, esimene sirge on meil tõusev sirge, näete, x ees on arv 2 ja siin on x ees arv miinus 1, nii et tuleb siis y on miinus 1 liita 2 ja see sirge on langev sirge. Võtame nüüd ühe veidi vastikuma juhtumi, kus x-i kordajaks on harilik murd. Ja mitte lihtsalt harilik murd, aga selline harilik murd, mis teeb meil arvutamise kohati päris tülikaks. Loomulikult võime x-i asemele võtta nulli, siis meil probleem ei teki ja y-i väärtus on sel juhul miinus 3. Nüüd x-i valikul tasub lähtuda sellest, et me ei saaksime taandada. Kui te võtate x asemel arvu 2, vaadake, siis ei tule mitte midagi head. Võtame arvu 3. Kolmed taanduvad, alles jääb 2 lahutada 3, ehk miinus 1. Ja võtame x asemel nüüd näiteks arvu, no, mis te pakute, mis võiks võtta. Kahest oli juba juttu, et seda nagu ei maksa sinna võtta. Aga arv 6 sobib väga hästi. 6 korda 2. 12, 12 jagame 3-ga 4 ja 4-st lahutame 3 ära. Tuleb tulemuseks 1. Nii et näete jällegi 3 punkti meil olemas. X on 0, y miinus 3. X on 3, y miinus 1 ja siis x on 6 ja y on plus 1, ehk lihtsalt 1. Läbi nende punktide joonestame sirge. Ja kirjutame jällegi selle sirge juurde ka tema nime. Y on 2 kolmandiku x-i lahutada 3. Nii et vaadake siis need vaba liikmed, mis siin lineaarfunktsioonis on, näitavad ära alati siis selle koha, kus sirge läheb y-teljest läbi, et need see on siis joonise pealt näha. Ja võtame ühe näite veel siis sellise, kus x-i kordaja on 10 murd. X-i väärtus võtame nulli, sest et y on siis 2 ja see meile täiesti sobib. Vaat on küsimus selles, et mis võtta teiseks x-i väärtuseks. Mis pärast 5? Selle pärast, et 5 korda 1,2 on 6, me saame täisarvu. Tuleb miinus 6 liita 2 ja tulemuseks saame miinus 4. Võime võtta veel mõne punkti, loomulikult keegi keela, me võiksime võtta ka miinus 5, aga siis sel juhul tekib meil see küsimus, et kas punkt mahub enam siia teljestiku ära või läheb ta meil siit teljestikust välja. Miinus 5 korral, arvutage nüüd peast ära kiiresti, tuleb siis 6, 6 plus 2 on 8, läheb teljestikust välja, seda ei võtta. Ja joonestame ära sirge, y on miinus 1,2x plus 2. Ja rohkem me sirged siia teljestikuga ei tees, vaadake, meie teljestik on juba sirgetes üsna pungil.
Ja kui siin veel teha, siis läheb pilt väga kirjuks. Vaatame nüüd kahte sirget, mille kohta öeldakse tihti peale, et need on erikujulised sirged. Nimelt, kui Y võrdub mingi arvuga või X võrdub mingi arvuga. Lineaarfunktsiooni üldine kuju on ju A korda X plus B. Ja vaatame nüüd juhtumit, kus arv A on 0. See võib täiesti vabalt nii olla. Ja mida siis see tähendab, et kui Y võrdub 3-ga, kui Y on võrdne 0-ga või Y on näiteks miinus 4. Ja kuidas sellised sirged paiknevad? Kuna näete selles sirge võrrandis ei ole üldse X-i, siis me võime võtta X-i asemele ükskõik mis arvu. Aga Y-koordinaat on alati 3. Võtame näiteks X-i väärtusteks miinus 6 ja 5. Nii et jätkeme siis meelde, X-i asemele võime võtta iga arvu, aga Y on raudselt 3, sest see on meil võrrandiga ette antud. Teise võrrandi puhul Y on 0. Võtame täpselt samad X-i väärtused. Ja kuna Y-i kohta oli öeldud, et Y on 0, see on kirja pandud meil, näete, siis kirjutamegi mõlemal juhul Y on 0. Ja vaatame ka ära siis, mis siin viimasel juhul juhtub, nii et teeme tabeli valmis. Ja me oleme siin piisavalt kangekaelsed, me võtame ka kolmandat korda veel X-i väärtusteks siis miinus 6 ja 5. Ja Y-i väärtused on loomulikult mõlemad siis miinus 4. Värgime ära nii kaks punkti teljestikku. Näete, X on miinus 6, Y on 3. X on 5, Y on 3. Ja kui me need kaks punkti õigemini läbi nende kahe punkti joonestame sirge, mitte me ei tohi öelda, et me ühendame kaks punkti sirgega sellist asjas alla, siis te näete, et see sirge on X teljega paralleel. Nii et näete, võtame kaks punkti, miinus 6 ja 0, 5 ja 0 ja läbi nende punktide joonestame sirge. Jällegi tuli X teljega paralleelne sirge, aga nüüd võiks natuke nagu täpsemalt veidi öelda, et mitte X teljega ainult paralleelne, vaid see sirge lausa asubki X teljel, nii et näete, kolmel juhul saime siis X teljega paralleelse sirge. Ja nii ongi, et kui sirge võrrandiks on Y võrdub mingi arvuga, siis sirge on X teljega paralleelne ja läheb siis läbi Y teljel just nimelt sellest kohast, mis on seal Y-i järel siis kirjas. Nii et ka see on siis üks lineaarfunktsiooni eri juhtumitest. X-i ei pea olema. Ja vaatame nüüd teist sirget, kui X võrdub mingi arvuga. Siin peab nüüd kindlasti ära ütlema selle, et see ei ole funktsioon. Miks ta nüüd funktsioon ei ole? Seda ma siin hetkel väga pikalt põhjendama ei hakka, aga ütlen vaid nii palju, et funktsioonide korral on lugu selline, et ühele X-i väärtusele vastab üks ja ainult üks Y-i väärtus. Sellest räägitakse hästi põhjalikult gümnaasiumis 11. klassis. Aga me jätame meelde, et tegemist ei ole funktsiooniga, kuid neid graafikuid saab sellegi poolest teha, nii et sirged on olemas. Ja me võime nüüd Y asemele võtta mõlemal juhul täiesti suvalised arvud. Vaadake, eelmine kord me tegime ju X-idega, et võtsime X-i asemele täiesti meelevaldsed arvud. Aga
X peab olema kindlasti 2, nii et näete. X on 2 ja ma valin Y täiesti ükskõik millise. Võtan näiteks Y on 6. Ja võtan näiteks teise Y väärtuse miinus 4,5. Ja teisel juhul on Y väärtused kogu aeg võrdsed, või vabandust, X väärtused kogu aeg võrdsed siis miinus 4, ja Y-id on täiesti ükskõik mis arvud. Sirge X võrdub 2 ja sirge X on miinus 4 ja need kaks sirget on paralleelsed Y-teljega. Nüüd me tahame teada, missugustes punktides sirge lõikab koordinaat telgi. Keegi tahab meid vist segada, näete, seal antiviirus hakkas tööle, keegi tõuk tahab vaadata, mida me siin teeme, aga läks minema. Niivisi, näete, kui me joonestame mingisuguse sirge, siis see sirge lõikab koordinaat telgi kahes punktis. Välja arvatud sirge siis Y on X või Y on miinus X, sest see sirge, õigemini need sirge, kaks sirget, läbivad siis koordinaatide alguspunkti. Võtame nüüd vaatlus alla sellise ääretult ebamugava kujuga sirge. Y on 7/9 X. No kes selle välja mõtles? 7/9 X plus 8/9. Ja me tahame nüüd teada, missugustes punktides see sirge läheb koordinaat seljastikus siis telgedest läbi. Teeme tabeli. Nüüd me peame üsna palju peast arvutama, et valida sobivalt arvud, et X ja Y oleksid täisarvud. No loomulikult X võime meelevaldselt võtta, aga siis me ei saa Y-it täisarvulisena, nii et siin peab kombineerima. Miinus 5 korral 35, miinusega 8, maha 27, 9, 3 miinusega sobib ja 4 korral 28, 6 ja tuleb siis 36, 9, 4, nii ka sobib. Ja näete, miinus 5 ja miinus 3 on üks punkt ja teine on 4 ja 4. Nendest punktidest läheb sirge läbi. Ja kui te nüüd vaatate hästi olega seda joonist, siis te märkate, et nii X-teljel kui Y-teljel ei tule see lõike koht täisarvuline. Ja see saab rõõmu ainult valmistada sellepärast, et siis me saame nagu teha arvutustööd, me ei saa otse jooniselt seda X- või Y-ki väärtust välja lugeda. Nii et tähistame lõikepunktid siis tähtedega. Lõikepunkt Y-teljega on siis punkt A ja lõikepunkt X-teljega on siis punkt B. Nii et kui nüüd sirge lõikab X-telge, see on siis punkt B, siis vaadake, Y-koordinaat on alati 0. X-telje pealt võetud punktide korral on Y-ki väärtus 0. Nii et see on meil teada. Ja kui Y-ki väärtus on 0, siis me peame lahendama ühe linaarvõrrandi 7/9 x plus 8/9 võrdub nulliga. Korrutame selle võrduse mõlemad pooled arvuga 9. Seitse x plus 8 on 0. Ja siit saame 7x on miinus 8 ning x võrdub miinus 8 seitsmendikuga. Ja loomulikult ei ole mitte mingi põhjus seda liigmurdu siin segaarvuks teisendada, see oleks juba täiesti tarbetu, nii et las ta jääb täpselt nii nagu on. Ja näete, tegelikult me olemegi kätte saanud siis lõikepunkti koordinaadid. X on miinus 8/7 ja Y väärtus on loomulikult 0.
lõikamisel x teljega on y koordinaat 0. Nii. Ja nüüd on tarvis siis leida punkti A koordinaadid, aga see on meil hoopiski lihtsam, sest vaadake, kui sirge lõikab y telge, siis x väärtus on ju selle koha peal 0. Nii et y teljega lõikumisel on x väärtus 0. Ja me saame tegelikult siit sirge võrrandist kohe kätte y väärtuse. Y on otse loomulikult siis 8 üheksandikku. Nii et paneme siis kirja, punkt A on koordinaatega 0 ja 8 üheksandikku. Nüüd küsite, et aga milleks seda joonist vaja oli. Ma pean teile ütlema, et ega tegelikult ei olnudki, et kõiki neid lõikepunkte saab leida ilma jooniseta. Pärast vaatame ka sellist juhtumit, kus me enam joonist ei tee. Nii et praegu see joonis on lihtsalt selleks, et saaks enam vähem siis silmärgi vaadata, kas see meie arvutus ja siis pilt langevad ühte. Võtame näete siis sellise sirge. Y on miinus 0,3x miinus 1,5. Nüüd on jällegi see probleem, et me peame x-iga hakkama siin manipuleerima selles mõttes, et me tahaksime saada viisakaid väärtusi. Ja ega meil väga palju valiku võimalus ei ole, nii et me peame võtma siis ka sellisena, et x on 0, y on miinus 1,5. 1,5 on täiesti märgitav teljestikku. 1,7 on juba natuke kahtlasem see silmajärgi märkimine sõltub sellest, kui suur kotkasilm parajasti keegi on. Miinus 5 korral 0,3 miinusega ja miinus 5 kordada annab kokku 0. Ja vaadake nüüd hästi hoolega seda tabelit. Mõni ilmselt juba märkas, et tegelikult see sirge joonestamine ei ole üldse enam vajalik, sest tegelikult selles tabelis ongi meil need lõikepunktid juba olemas. Aga teeme näo, et me seda ei tea. Ja pärast siis vaatame korra üle ja jätame meelde, et kui me hakkame sellise tabeleid tegema, siis ongi kaval võtta üks kord x väärtus 0 ja teine kord siis y väärtus 0. Ja kohe on käes lõikepunktid. Nii, punkt A on loomulikult siit jooniselt välja loetav kohe, sellepärast, et kui x väärtus on miinus 5, on y väärtus 0 ja loomulikult see on siis lõike punkt x teljega ja näete, kui anname x väärtuseks 0, saame y väärtuseks miinus 1,5 ja et lõike punktid olid kergesti leitavad. Ja vaatame nüüd siis veel kahte näidet, kus me joonist ei tee. Nii et joonise tegemine selle ülesande juures ei ole absoluutselt vajalik. Olgu meil esimene lineaarfunktsioon y on 2x minus 1 ja teine y on siis miinus 1 kolmandik x plus 2. Ja küsimus ikka sama. Tahame leida lõikepunkte koordinaat telgedega. Kõigepealt siis lõikepunkt x teljega y väärtus on 0. Kui y on 0, tuleb lahendada võrrand 2x minus 1 on 0. Ja siit saame lahendi kätte peast. X on 0,5. Nii et näete, esimene punkt on siis koordinaatidega 0,5 ja 0.
ja Y-teljega lõikumisel, kui sirge lõikab Y-telge, siis on X-i väärtus 0 ja loomulikult asendades X-i nulliga saame Y-i väärtuseks miinus 1. Nii et lõike punkt tähistame tähega B on siis 0 ja miinus 1. Ja joonist loomulikult näete me ei teinud ja ega seda vaja siin ka ei läinud. Täpselt sama asi. X-teljega lõikumisel Y-i väärtus 0. Nii et lahendame siis võrrandi. Miinus 1 kolmandik X liita 2 võrdub 0-iga. Teeme kohe nii, et korrutame mõlemad võrduse pooled arvuga miinus 3. X miinus 6 võrdub 0-iga. X on 6. Ja lõike punkt X-teljega on järelikult siis X on 6 ja Y on 0. Ja leiame siis pärast seda nüüd siis lõikepunkti Y-teljega. X-i väärtus on 0. Ja Y-i väärtus näete on loomulikult 2. Nii et siis lõikepunkt on koordinaatidega 0 ja 2. Nii et ülesannet saab lahendada siis täielikult ka nii, et me ei tee joonist. Ja loomulikult, kes tahab, see teeb joonise. Näiteks, kui on ülesanne eksami töös, siis joonise tegemine ei ole keelatud. Välja arvatud siis, kui on ülesande teksti juurde märgitud, et joonist mitte teha. Aga mustandisse võib sellegi poolest teha, sest mustand ei ole kellegi asi ja sinna võite joonistada märtsi jänesed või mai kellukesi või siis teha graafikuid. Nii et näete, kirjutan siia, kes tahab, teeb joonise ja mina ei taha, ma ei teinud.